Tibora sarongni juda juda binman tei kakliya abai ke tei bosini mangplio kasai paika Shanti Bazar block boka kasteni Takma Sora Sundul parani lukorongni birmanni koktoma nainedi sini mangplio kaisa sakrajak bojakni tui tongjak tei khanadi sakrajakni koktui tamo sai khanarokha biyorput Tripura koktoma 365 saat itu ya, kita tahu nak tahu apa.